head Tallinna Tehnikaülikooli ja Põhja-Eesti Regionaalhaigla koostöökonverentsi osalejad, kuulajad ja korraldajad! Mul on väga hea meel tervitada teid Regionaalhaigla poolt ja siinjuures tänada kõiki korraldajaid. See on juba meie kolmas kokkusaamine ja tuleb tunnistada, et kolmas kokkusaamine virtuaalsel moel. Mõnes mõttes on see päris hea, et me oleme leidnud sellise tee, mis meid kokku viib ja mis viib meid kokku üsna laialdaselt ja mis võimaldab ka ühineda selle konverentsiga kõigil neil, kes just täna ei saa meiega liituda. Et vaadata järele, et vaadata uuesti, et jagada kolleegidega, minna ettekande juurde tagasi ja vaadata sealt võib-olla mõned olulised märksõnad ja leida läbi selle ühiseid koostövõimalusi. Võib-olla, et ehk järgmisel aastal me saame neid kahte formaati näost näkku kohtumisega päris reaalelus konverentsi ja virtuaalkonverentsi ühildada, aga olen üsna kindel, et see virtuaalne versioon ei kao enam kusagile. See ongi tänapäeva elu ja päris kasulik. Jällegi sai ettevalmistavas faasis terve suur hulk tööd ära tehtud ainuüksi sellega, et valida välja neid teemasid, mis pakuvad mõlemale poolele huvi ja kust suure tõenäosusega uusi mõtteid koostööks tuleb või mis siis kinnitavad ka, et käimasolev koostöö on vastastiku huvitav ja vastastiku kasulik. Päris mitu head teemat ei mahtunud sellesse aastasse, aga olen kindel, et meie konverentsidest on saanud nüüd juba traditsioon ja järgmisel aastal me saame nende teemade juurde tagasi tulla. Senisest koostööst ma tahaksin tuua välja mõned punktid, mis on kinnitanud meie ühiseid huve, aga mis on näidanud ka selliste konverentside vajalikust. Üheks nendest on meie projekt, mis sai Euroopa teadusrahastuse. See on projekt Aidava ja see puudutab nimelt andmetöötlust ja andmete kasutamist tervishoius, just teisest kasutamist. Ja selle projekti ettevalmistamise käigus ja ma usun, et nüüd, mil rahastus on saadud ka selle projekti läbiviimise osas, meie koostöö on hästi oluline ja mul on väga hea meel, et see on siiamaani hästi sujunud ja olen kindel, et kasu saab sellest nii haigla kui tehnikaülikool, meie töötajad, aga lõptulemusena kindlasti meie patsiendid. Ja nii et selle projekti suhtes on mul ainult siiras hea meel ettevalmistamisse pandud panuse üle ja suured ootused järgmise 4 aasta jooksul selle projekti edukaks rakendamiseks. Samuti on mul väga hea meel ühe eelmisel aastal toimunud ettekande üle, mis puudutas toitumisteemat. Alles hiljuti lugesin ma ühest ülevaatest ühest projektist, mis on käivitatud Madalmaades ja Belgias ja selle projekti sisuga tutvudes oli selge, et siin on vaja meil natukene ka teadmispõhist koostööd ja kohe läks mul mõtte eelmise aasta koostöökonverentsile ja tundub nii, et tulenevalt seal konverentsil räägitust ja teaduskirjatusest loetust võib sellest kujuneda päris huvitav koostööprojekt, mis on suunatud meie onkopatsientidele. Aga praegu ma võib-olla rohkem sellest ei räägi, sellepärast, et kõik on alles algusfaasis, küll aga ma tahan väga tunnustada seda vastastikust huvi, et
sellist koostööd edasi koos läbi viia ja jõuda ka selliste tulemusteni, mis on tõepoolest väga rakendusliku väärtusega. Ja võib-olla see ongi meie nende ühiste projektide üks oluline aspekt, et ühel poolt me saame teha uut teadmust, uusi teadmisi, mis on tõenduspõhised, mis on testitud, aga veel olulisem, mis on ka rakendatavad ja mis on rakendatavad igapäeva töös ja millest saame me paremaks oma patsientide raviteekonna, saame muuta efektiivsemaks ravitööd ja selle läbi ka jällegi teistpidi panustada teadmuse ja tekkimisse. Nii et kui ma mõtlen nende kuue strateegia peale, mis on meie haigla arengukavas, mis möödunud aasta kevadel sai vastu võetud arengukava aastateks 2021 kuni 2031, siis meie koostööst tulenevad projektid tegelikult toetavad kõiki neid strateegiaid ühel või teisel moel. Kõige olulisem nendest muidugi rahulolev patsient turvalisel raviteekonnal on läbiv teema ja paljud meie koostööprojektid ja täna sel konverentsil olevad ettekanded on just sellele suunatud. Aga kindlasti ka teised meie strateegiad, 21. sajandi teedrajav haigla, kindlasti strateegia, mis puudutab õppivad ja õpetavad haiglat, sest meil on siin palju ühiseid huve ja palju võimalusi koostööks. Võtame näiteks praeguse koostöökonverentsi, aga ka maikuus toimub onkoloogialane koostööseminar regionaalhaigla ja tehnikaülikool. Üliõpilaste ettevalmistus, meil on erinevad valdkonnad, kus meil on palju võimalusi koostööks, kui me alustame näiteks andmetöötlusest või puudutab see inseneeriat. Ma arvan, et laiemas pildis tänapäeva haiglal ei olegi võimalik enam ilma meditsiini tehnilise teadmiseta efektiivselt toimida ja tuua patsientideni seda, mis on neile maailmas olemas ja kätte saadav võib-olla ühel või teisel moel kiiremini või vähemate invasiivsete sekkumisteta. Nii et see on hästi oluline valdkond, aga täpselt samamoodi ka kestlikult arenev haigla ja kõik selle teemaatikaga seonduv, kus meil on juba ka mitmed kokkupuuted ja ühised projekti mõtted ka eelmise aasta koostöökonverentsis tulenevalt töös. Ja kahtlemata meie strateegia avatud ja koostöö valmisorganisatsioonist kinnitab veel kord, et see sellised kokkusaamised ja sellest sündivad ühised projektid on meie jaoks olulised. Teadustugi tehnika ülikooli poolt väljendub minu meelest suurepäraselt ka just alanud onkopatsientidele suunatud projektis Onkontakt, kus me on võimalus rakendada efektiivseks raviks ja patsientide kaasamiseks onkoloogias tehnilisi platvorme, kus analüüsiks ja tulemuste kirjeldamiseks just tehnika ülikooli poolne abi on väga oluline. Nii et olen üsna kindel, et ka tänasest konverentsist tuleneb mitmeid ühiste huvide ka projekte, tuleb uusi mõtteid, kuhu suunas liikuda ja mida arvesse võtta või ka kinnituseks sellest, et meie ühiselt valitud teekond on oluline ja vastastiku vajalik. Nii et jään huviga kuulama kõiki tänaseid ettekandeid ja soovin teile siukest vastastiku huvi pakkuvat interaktiivset
suhtlemist selles keskkonnas, sellepärast, et kindlasti tuleb kasutada võimalusi esitada küsimusi. Küsimusi saab ju ka tagantjärele neid vastuseid vaadata, nii nagu ka ettekandeid. Nii et soovin teile kõigile huvitavat konverentsi ja head jätkuvat koostööd. Aitäh teile!